Titiang pinaka pangayah, pendamping ritatkala ngamargiang yadnya ring Pura Batu Lempang, titiang pinaka pangayah banget nglungsur pangampura majeng ring pasemetonan Andi Batu Lempang sareng sinami. Pinaka ritatkala titiang nénten pamargi yadnyan dué wénten kirang langkung atur titiang, basa-basa titiang, pelaksanaan titiang, nénten manut ring sajeroning agami, banget titiang nglungsur pangampura. Duaning ring rahina sané mangkin, pinaka panyinebet Ida Betara sampun kapuput ring Ida Ratu Purana Gedé Manu Agung ring Ida pisan sampun mamargi lingaksana sida sidananda pamargi panyineban Ida. Duaning sangkaning petunjuk asapunika, sangkaning tuntunan taler tatkala nitihang pamargi ring acara nganggé niki, makasami ring pidabdab nganggé niki mamargi angkang. Nggih, nika tiang ngangganin ring manggala perang nganggé taler. Bangga sapunika majeng ring semeton titiang sampun makasami sumuyug paras-paros sajeroning sagulung, pamaning ngelas carya daripada majeng ngaturang karya niki. Mugi napi sané sampun kakaryan niki, Ida Betara sesuunan niki nénten makolem sapunika. Mangda Ida taler ngicén karahayuan majeng ring semeton sinareng sami, pamekas mangda kicén kesehatan. Sangkaning sehat, iraga polih ngrereh pakaryan sami-sami, pamaning wénten jenyang ukuran dan pacang aturang malih majeng ring Ida.